Yo, what is up, everybody? I am Mama Yoshiko. Welcome to my channel if you're new here, or welcome back to my channel, Mother Freaka! Y'all know what time it is. It is time to continue Disney Twisted Wonder. Oh, also, before I friggin' hold on, I gotta show y'all something. Why? Because I love to friggin' spend my money. Let me just show y'all something I friggin' just got in the mail. It is the Twisted Wonderland bag collection, as y'all see. It's the freaking Ignahyde. It has the Ignahyde dorm symbol. Everyone in my family keeps judging me for not having like a nice lady purse. So why not get a freaking weeb one to freaking keep my weebness incognito? I got it on eBay for a little over $100 and it's like decent, I don't even know, material, fancy bag material. But of course we can count on Japan for having like actual designer like bags for like games and anime. I'll freaking have the picture on the screen. They have a bag of all the dorms, but yeah, this is what happens when you get adult money. But let's get started. Oh yeah. After we skipped our prison at Scarabia, we landed in freaking Octavina, the Monster Lounge. Now let's get to it. Part 21, Lego. おお、すね。ランアウェイ。いや、なんでさ?見てけ、こんにゃら。That's right, you get out of here.いい気分になっているところ恐縮ですが、オンボロ寮のお二人には今の戦いで傷ついた机や椅子の修繕費。お、お、お、シェ、I'm sorry.および、巻き込まれた僕らの労働費を支払っていただきたいのですが。 Don't tell me we're gonna be in debt to this man. You don't got insurance or some shit? タコ殴りにされそうなところを救ってあげたんです。安いものでしょ。ああ、ファジサコスティックス。 俺様たち、スカラビアの揉め事に巻き込まれて、ひでえ目にあったばっかりだってのに。 Yeah, it was their fault. Can't you like charge Scarabia? やっぱり、この学園にはろくなやつがいねえんだぞ。 For real, Grim, this is some bullshit. なんですって? スカラビアの揉め事。 Seeing how shocked he is about Karim, that's wild. Oh, they all know he wouldn't actually be like this. クリオ長のジャミルってやつがめちゃくちゃ困ってて、この学園にしては珍しくいいやつで、俺様ちょっぴり同情しちまったんだぞ。で、そんなピンチだってのに学園長は全然連絡つかねえし、本当に無責任なやつなんだぞ。Headmaster's too busy on vacation. アズールはジャミルさんと同じクラスでしたよね。 Shit's gonna go down, I know it is. ええ、洗濯授業も同じことが多いので、よくご一緒しています。グリムさんの言う通り、彼はこの学園では珍しい体育かもしれません。あまり主張がないというか、おとなしくて地味というか。How rude。ああ、俺もバスケ部で海蛇君と一緒だけど、いい子ちゃんのプレイするやつって印象。What did he just call him? Hold on, what does umi hebe mean? Like a sea snake? 他の寮にあんま興味ないから知らなかったけど、スカラビアの副寮長だったんだ。寮長の圧政に副寮長である彼が困っている。では力になって差し上げなくては。What?お、おめえがそんなこと言うなんて、どういう風の吹き回しなんだぞ。ちっけえな。僕は前回の一件で自分の欲深さを反省し、 Bullshit. I know you would not help us out of the goodness of your heart. I know you did not just drink a gallon of saint juice that made you want to freaking help us out. You want something else, don't you? これからは海の魔女のように、慈悲の心で学園に貢献しようと決めています。今、スカラビアが危機に瀕し、クラスメートが助けを求めている。 I don't believe this fucker for one second.
そんな一大事、無視することはできません。Poor unfortunate soul, in pain, in need. They've been new. They know. ほほ。毎年同じ顔に囲まれてターキーをつつくのにも飽きてきたところです。僕たちも明日からスカラビアへお邪魔しようじゃありませんか。え、せっかく逃げ出したのにまた監獄に戻るのか。俺様嫌なんだぞ。 Yeah, I'm not going back there, Azul. まあまあ、アザラシちゃん、そういうのって。 Bro, they're gonna lock us in a closet. アズールに任せておけばきっと楽しいホリデーになりますよ。 What do you mean by that? お邪魔するのに手ぶらも失礼です。ジェイド、フロイド、手土産の準備を忘れずに。はい。Fuck this. They're gonna freaking get us into shit. I know it. 灼熱の砂漠で過ごすホリデー、悪くないじゃありませんか。楽しみですね。This ain't gonna go well. Part 22. Lego. まさか、オンボロ寮の奴らがオクタビネルに逃げ込むなんて。魔法の絨毯まで盗まれちまった。もしこれが寮長にバレたら、どうする。とにかく、まずはジャミル副寮長に相談してみよう。こんにちは。お邪魔します。They all came! マジ真夏じゃん。Don't worry, Bibi. Just keep unbuttoning that top. 昨日俺たちをボコボコにしたオクタビネルのやつら。Gave you an ass whooping. スカラビアに何の用だ。ああ、皆さん、昨晩は失礼しました。Jamie, why does Azul have to be so freaking polite? 皆さんがか弱い動物を一方的にいじめているように見えたものですから、心優しい僕は。とっさにかばってしまったのですが。 The audacity of this man! よくよく話を聞いてみれば、オンボロ寮の二人はスカラビアから魔法の絨毯を盗み出した窃盗犯ということが分かりまして。 We are not criminals! I thought you were on our side! 間違いに気づいた僕は責任を持ってこの窃盗犯を引っ捕らえ。 You know what? This guy is good. We love a con man. 魔法の絨毯をお届けに上がったというわけです。不本意なんだぞ。 No, he's ours! それは…ご協力ありがとうございます。 They are so confused. おい、お前たち、そろそろ朝の特訓の時間だぞ。集合に遅れるとまたカリムに…おや、ジャミルさん、こんにちは。ご機嫌いかがです。 Good morning! アズール・アーシェングロット、それにリーチ兄弟、一体なぜここ。僕たちの故郷は冬は帰省が困難な立地でして、毎年ホリデーは寮で過ごしてるんだ。なんだって。ところでカリムさんはどこにいらっしゃいますか。魔法の絨毯をお届けに上がったのですが。 That's our carpet chan. え、ああ、届け物なら俺が預かろう。いいえ、結構。この魔法の絨毯は国宝級の一品です。後々傷などが発見されて、オクタビネルの奴らのせいだなどとクレームをつけられては困りますから。直接カリムさんにお渡しして、しっかりと検品していただきたい。カリムはそんなことは気にしないはずだ。だから俺が預かって。ご安心ください。落とし物の 20% に当たる放浪金を要求したりもしませんから。はあ、昨晩スカラビアの皆さんに働いた無礼についてもお詫び申し上げたいですし。手土産のシーフードピザも持ってきたし。We want pizza! とにかく絶対に直接会ってお渡ししたいのです。彼はもう起きていらっしゃいますよね。だから今日は都合が悪いと。勝手に入っていくな、アズール。さあ、監督生さんも参りましょう。 What are we doing? 遅れないでついてきてね。I'm worried. オクタビネルのやつら、なんつー強引さなんだぞ。They be planning something, and I'm not ready. Oh god. Part 23, Lego. あれ、アズール、なんでうちの寮にいるんだ。 Oh, he's back to being sunshine, BB. こんにちは。ご機嫌いかがですか、カリムさん。いやー、
いつ来てもスカラビアは素晴らしい。外は雪もちらつく真冬だというのに、まるで真夏の陽気じゃありませんか。リゾート開発をすれば大量の集客が見込めそうな素敵なロケーションです。おお、よくわかんねえけど褒めてくれてサンキューな。今日はあなたの魔法の絨毯を捕まえたのでお届けに上がったんです。カービィちゃん、ね、あいつまた勝手に逃げ出したのか。そいつは手間をかけたな。いえいえ。ところで今年スカラビアはホリデーを寮で過ごされるとか。ああ、もしかしてお前たちも。そうなんです。いや、奇遇ですね。そこでこれを機にオクタビネルとスカラビアで親睦を深める合宿をいたしませんか。 What?Azul is smart. この冬採用されたというスカラビア独自の学習スタイルも学ぶところが多そうですし。そりゃいい。オクタビネルの寮長がうちの寮に滞在してくれるなんて願ってもない。 The drama, the drama. カリム、俺は反対だ。 Why, Jamil? え？なんでだよ。他の寮に追いつくためにわざわざ冬休みを潰して特訓しているんだぞ。 See, and if Jamil wanna be a good boy, he better not take Karim to a corner and friggin' mind control him and bring him back. それなのに他寮の寮長を招き入れるなんて、敵に手の内を明かすようなものじゃないか。 Karim's like this, bitch. 敵なんて大げさだな。それにオンボロ寮の二人はお前が連れてきたんじゃないか。 That is right. それは俺はお前たちのためにも言ってるんだぞ、アズール。ジャミルさんのご意見はごもっとも。他の寮は常に成績を競い合うライバルですから。残念ですが僕らはこれでおいとましましょう。カリムさん、ジャミルさん、特訓頑張ってくださいね。バーイ。ああ、極寒の中今年も三人ぼっちのホリデーですか。まあ仕方ないですけど。Oh God. 頑張って魔法の絨毯を捕らえたんですがね。モストロラウンジもめちゃくちゃになったのにな。Oh. しょんぼり。I can't handle these three. Oh my God. Boy, why are your eyes open? なんてあからさまな。引き止めてほしいって態度なんだぞ。 These boys be acting. Y'all need some lessons from Jamil or some shit. ちょっと待った。 Jamil's like, wait a second. アズールはこの学校でもトップレベルの魔法師だ。スカラビアの成長のためにも滞在してもらった方がいい。それにせっかく訪ねてきてくれたやつを無下に追い返すなんてアジーム家の名折れだ。あ、カリムさん、なんて懐が深くてお優しい方なんでしょう。 Oh my god, he's so extra. もちろんですとも。僕で教えられることであれば何なりと。料理や掃除のお手伝いなら僕たち双子にお任せください。そうそう、いつも店でやってるから得意だし。 Oh, how nice of them. そいつは助かる。ジャミルの負担も減るだろう。ジャミル is likeFuck this and a half. 俺のことはいいから。ああもう全然聞いてないな。よし、早速だがアズールの胸を借りて特訓だ。荷物を置いたら庭に来てくれ。 Woohoo for joint training. 了解しました。スカラビアの皆さん、どうぞお手柔らかに。Oh snap, let's do this shit. なめんじゃねえ。なんて不幸せな人なんでしょう。ハザー、感謝しなよ。つまんないね。それ、もっとだ。 And ghost marriage ace. 熱くなるのは得意じゃないんだ。 The thing has been done. Part 24. Thank you. Back at the dorm. Wait, we're staying here again? 今日はご機嫌カリムだったんだぞ。 Who has the wolves in our room? You can stay. ええ、僕が知る。いつものカリムさんでしたね。機嫌が悪い時のカリムはもっと目もつり上がってて怖い感じで喋ってるんだぞ。それは機嫌の良し悪しなのでしょうか。どういうこと？カリムさんはフロイドのように気分の浮き沈みが激しい印象があまりないものですから。Ooh, he's shady, he's shady.
もっと別の要因があるような気がして。マジフト大会と期末テストの両順位が悪かったせいだってジャミロは言ってたんだぞ。ラッコちゃんってそんなの気にするの？ラッコ？カリムさんのことですよ。フロイドは海の生き物になぞらえたあだ名をつけるのが好きなんです。We see he likes to nickname everyone. Riddle, a goldfish, or a shrimp. グリム君のことも、丸々として愛らしいシルエットに親しみを込めてアザラシちゃんと呼んでいるそうですよ。No. 丸々としてが余計なんだぞ。ラッコちゃんはいつも太鼓叩きながらニコニコしてるからラッコに似てるでしょ。そうですね。彼はいつも朗らかで、成績が悪かったくらいで情緒不安定になるタイプには思えません。I swear, Aswell, believe me. I swear. Just wait. Just stick around. You'll see it. やはり原因は別にある可能性が高そうですね。問題解決のためにもカリムさんのことをもっと知る必要がありそうだ。ジェイド、少し彼とお話ししてきてもらえませんか？かしこまりました。ジャミルさんは難しいかもしれませんが、カリムさんなら素直に僕とお話ししてくれるかもしれません。じゃあその間俺は海蛇くんに遊んでもらおっかな。それはいい。僕も一緒にお相手していただくとしましょうか。 Oh god. I am scared by these three. こいつらずっと目が笑ってねえんだぞ。 They gon' fuck us up, I know it. じゃあ Mia's room. はぁ、カリムのやつまた勝手に決めちまいやがって。俺がどれだけ苦労してると。クソ、はあ、今日はもうカリムは寝たし何も問題は起こらないだろう。誰だこんな時間に。こんばんは、ジャミルさん。こんばんは。あ、oh, Floyd is too cute. 邪魔するんだぞ。 Sorry for the intrusion. あ、何の用だ。先ほどカリムさんにご案内いただいた宝物庫で見たことのないボードゲームを見つけまして、カリムさんにルールを説明していただいたのですが、どうも要領を得ない、ね。Did you see how quick Jamil like got relieved when he was talking about a freaking game? この穴の開いた木の板と宝石で遊ぶゲーム、どうやって遊ぶの？ああ、マンカラか。ネッサの国ではポピュラーなゲームだ。ボードゲーム部の僕としてはぜひ遊んでみたくて、一曲手合わせ願えませんか？Aswell, you're part of a board game club. I love that for him. 俺も海蛇くんと遊びたい。No, thank you, Floyd. 勝負とあっちゃグリム様も参加しねえわけにいかねえんだぞ。うん、カリムも寝たし、まあいいか。わかったよ。この人数じゃ俺の部屋は狭い。談話室に行こう。So we're gonna play a board game. How freaking fun city. How fun. Okay, part 25. Lego. ごめんなさい、カリムさん。まさかもうお休みだったとは思っていなくて。Oh, that's where Jade went. He woke up, Karim. 明日にすればよかったですね。もう一度宝物庫が見たいなんてわがままを。いいっていいって、気にすんなよ。で、何が見たいんだ？ He would just show someone his treasure vault just because they asked. 倉庫の奥に積まれていたタペストリーや絨毯などが気になっていて。 Oh, the tapestry. You're so curious about the tapestry? ああいった繊維を用いた工芸品は海の中ではほとんど見かけません。僕、ネッサの国の文化にとても興味があるんです。乾いた砂が広がる世界なんて海の底とは正反対の世界ですから。あ、絨毯といえばお前たちの寮に似合いそうな色のもあるぜ。物置で埃をかぶってるのももったいない。よければ持っていくか？よろしいんですか？もちろんだ。さ、着いたぜ。ああ、やはり近くで見ると一層素晴らしい。 Wow, calm yourself, Jade. カリムさん、この鮮やかなピーコックグリーンの反物は？それは絹で織られたものだな。 How fancy. すげえ昔、王族は王族としか結婚できないって法を改正して、スラム育ちの平民の男と結婚した姫さんがいて、その姫さんがよく着てた色なんだ。 Are they talking about Aladdin? ネッサの国でその色は男女ともにすごく人気がある。素晴らしい。人間の世界に興味津々な人魚姫が見たら
全部欲しくなってしまいそうな宝物ばかり。 Is that an aerial reference? これだけの宝物、きっと管理も大変でしょ。管理はジャミルに任せきりなんだ。たまに虫干しもしてくれてる。 Oh really? ジャミルさんは本当に有能な補佐官でらっしゃいますね。アズールも褒めていました。そうだろ、あいつはすごいやつなんだ。俺に魔法や勉強を教えてくれたのもジャミルでさ、家庭教師なんかよりずっと教え方が上手くて。 Kanim is so freaking sweet. I know Jamil's a good man. Come on, Jamil, just stop this shit. な、ダンスもすげえ上手いんだぜ。なんでかあんまり人前で踊らないけど。そんなに有能なジャミルさんは今のあなたについて何もおっしゃらないのですか？はあ？え？長期休暇だというのに寮生を実家に帰さず毎日厳しい特訓を強いている。普段のあなたからは想像もできない行動です。 See, this is what I want to know. If he's like aware of any of it happening. それは俺たちには特訓が必要だったからかな。 Wait, so is he aware? What? ご自分の決定でしょ。なぜ疑問形なんです？ I want to know if he knows he's being controlled or not. そうなんだよな。俺が決めてるはずなんだけど。 Oh, Karim, Mimi. 最近よくぼーっとしちまうんだ。それはなぜです？ジャミルが言うには2年生で寮長になった忙しさで疲れているからだろうって。 So he admits to kind of spacing out, which could be when he's like controlled by Jamil. And Jamil is saying, you're just tired from all your duties. Jamil, come on, man. Ho? Ho, indeed. 昔から俺、難しい話を前にすると寝ちまってたからさ。それでよく家庭教師やジャミルに怒られてたんだよな。何が難しいんですか？ Oh, talk to Jade, baby. 寮対抗戦で負けたとか、期末試験の結果が悪かったとか、その責任とか対策とか、そんでいろいろ考えてるとぼーっとしちまうんだ。ダメな寮長だよな。 Oh no, Karim. Everyone loves you, baby. この冬休みの居残り特訓はあなたがお決めになったのでは？確かそうだったと思う。はあ、また煮え切らないお返事ですね。仕方ありません。勝率は五分というところですが、僕の切り札を出すとしましょう。What does he mean? な、言った。Huh? ん？どうした？ What happened? すみません。目に埃が入ってしまったみたいで、少し見てもらえませんか？大丈夫か？ちょっとしゃがんでくれ。どっちの目だ？あ、左目を。僕の左目を見て。そう。I know what he's gonna do. そんなに怖がらないで、力になりたいんです。ショック・ザ・ハート。Oh shit, Jade. え？ Oh my god. あなたはこの質問に真実で答えなくてはなりません。Oh my god. あなたは。You're what? How are you gonna drop me like that? How are you gonna drop me like that?Oh, fuck, dude. We gotta freaking keep going. We gotta keep going. Part 26, Lego. I'm so pumped right now, bro. Yatta! 今回は俺の勝ち。これで3勝。Damn it! I wanna go back to what's happening with Jade and Karim! 集中力が高い時のフロイドは、やっぱり勝負強いな。アズール、容赦ねえんだぞ。 Go easy on me, アズール。これで僕は5勝0敗。まあ、ボードゲーム部として当然の結果です。Freaking nerd. ジャミルさんは2勝3敗ですか？ん？ああ、久しぶりだから腕が鈍ったかな。昔はよくカリムに勝つまでやるって、毎日何時間も付き合わされてたっけ。こういうの弱いくせにな。Aw, that's cute. なるほど、それでですか。何がなるほどなんだ。変なやつだな。He is a weird one. いえ、こちらの話です。カリムさんとは
幼い頃から一緒に育ったのですね。それこそ物心つく前からだな。そういえば君たちオクタビネルの3人も幼馴染だったか。そうらしいね。あーらしいってなんで一言みたいに言うんだぞ。いえ、俺たちエレメンタリースクール入ってからずっと一緒のクラスだったらしいけど、俺アズールを認識したのミドルスクール入る直前だし、だからあんま幼馴染っぽい思い出とかないっていうか。 You didn't even notice him。 僕それはそれはおとなしいタイプだったので目立たない生徒だったんですよ。別の意味で目立ってそうだったけどな。主に横幅が。Oh my god, Graham! Graham, how rude! グリムさん、それは内密にと何度も言いましたよね。Graham, don't be talking about Azul's past! それなのに、今は君が寮長？随分と不思議な関係だな。そう？今はアズールの言うこと聞いてるのが面白いからそうしてるだけ。ジェイドもフロイドも僕に服従している気はないんでしょう。彼らにとってはそういうごっこ遊びなんですよ。 It's all just a game, ain't it? They're like the twins. They're like mischievous little devils. 主従ごっこということか。ますますよくわからない関係だ。僕がリーダーとして間違った、あるいはつまらない選択をした時は、二人はあっさり僕から離れ、寮長の座を奪うはずです。No, Azul, don't say such a thing! まあ、挑まれても負ける気はしませんが。Azul, why are you thinking so negatively? 俺らも挑む予定はないけどね、今んとこは。Oh, God. あくまで君たちは対等な関係なんだな。今は面白いから一緒にいるし、つまんなくなったら一緒にいなくなるってだけ。 Oh my god, Floyd! つうか副寮長は寮長の家来じゃないし普通じゃん。普通ね。生まれた時からアジーム家の従者の俺にはやっぱりよくわからない。主人は主人、従者は従者だ。おそらく一生な。お、なんだお前ら、まだ遊んでるのか。Oh, he big man. 懐かしいな。昔ジャミルと何時間も勝負したっけ。お前もう寝てたはずじゃ。どうして一人でフラフラ出歩くなと。いつももしまた誘拐されでもしたら。心配性だな、ジャミルは。大丈夫だよ、ジェイドも一緒だったし。は？ジェイド？はい、ずっとカリムさんのそばにいましたよ。 Oh my god. カリムさんは本当に親切な方ですね。いろいろと丁寧に教えてくださって。お前、カリムに何をした。 What did he do to Karim? 何とは。僕たちはただ楽しくお話ししていただけですよね、カリムさん。 Oh baby. ふん、物置を案内してただけだぜ。ああそうだジャミル、うちから持ってきた銀と青の絨毯があっただろ。あれどこにあるか知ってるか。俺じゃ見つけらんなくてさ。戻ろう、カリム。ね、なんだよ急に。いいから部屋に戻るぞ。Someone's gonna get got! の、わかった、わかったから引っ張るなって。 Oh my god. 悪いジェイド、絨毯はまた今度な。はい、またいつか。These boys be mad smart. What? That's weird. Seemed kind of random to me. Part 27. Nigel. お疲れ様でした、ジェイド。カリムさんとはお話できましたか？ Jamie's getting played. はい。やはり、アズールの予想通りでした。As Azul thought? おそらくカリムさんは誰かに魔法で洗脳され操られています。They're so smart! 洗脳？そんなことできんのか？ラギーさんのように体を操る魔法とは別に精神を乗っ取るタイプの催眠魔法も存在はします。しかし体を操るものより
かなり高度な技術と魔力を必要とするので、使用できる魔法師はかなり限られています。アズール並みの魔力とテクがないとやれないよね。僕でも人間のように自我が確立している生き物を操るのは難しいと思いますよ。でもアズールみたいにすごいやつスカラビアにはいない気がするんだぞ。カリムのユニーク魔法も水が出るだけの大したことねえやつだったし、ジャミルも成績は10段階のオール5って言ってたんだぞ。それはどうでしょう。ノーアルタカは爪を隠すと言いますからね。 Very good analogy. で、誰が何のためにラッコちゃんを洗脳してんの？残念ながらそれについては聞き出すことができませんでした。 I mean you got something, Jade. ジェイドのユニーク魔法でも分かんなかったってこと？ジェイドのユニーク魔法？ See, I remember that. I think it was the second episode Jade used it because the guy didn't come and meet Azul. And he's like, why didn't you come? And he was like, ah, I was lazy, but I don't remember. そういえば、俺様たち、ジェイドのユニーク魔法は見たことねえんだぞ。どんな魔法なんだ？フロイド、ユニーク魔法の内容を他人に明かすのは感心しないといつも言っているでしょ？ま、監督生さんたちには種明かしをしてもいいんじゃありませんか。魔法耐性がない人間はたとえ真実を知っていても防げるものではありませんから。なんか若干バカにされてる気がするんだぞ。はあ、仕方ありませんね。僕のユニーク魔法は効果を知ればほとんどの相手に警戒されてしまうのであまり明かしたくはないのですが、僕のユニーク魔法ショック・ザ・ハートは一度だけ相手に真実を喋らせることができるんです。嘘がつけなくなるってことか？とは言っても同じ相手に使えるのは1回だけ。一度使ってしまうと二度と同じ相手には使えません。それに魔法耐性が強い方やアズールのような用心深いタイプには効かないことがほとんどです。もともと心のガードが緩い方、あるいは相手の心に隙ができた時にしか効果がない、かなり効果範囲が限定されたユニーク魔法です。めちゃくちゃ怯えてるやつとかギャーギャー泣いてるやつとかにも聞きやすいよね。Oh, Floyd. Floyd's a freaking sadist. I can feel it. そうですね。Or maybe both of them. その笑顔めっちゃ怖いんだぞ。For real. ともかくカリムさんはもともと他人との距離感が近いタイプだったので。あっさり僕の魔法にかかってくれました。しかし僕の左目を見て、そう、そんなに怖がらないで、力になりたいんです。ショック・ザ・ハート。え？あなたはこの質問に真実で答えなくてはなりません。あなたは催眠魔法を使える生徒の名前を知っていますか？知ってる。ではその名は？それは言えない。 And why is that, Karim? 絶対に他人に教えちゃいけないんだ。昔約束したんだ。だから言えない。So is Karim aware? Is Karim aware that Jamil's doing it to him? そうですか。わかりました。ん？あれ？今俺、何を？ありがとうございます。カリムさんのおかげで非常にクリアになりました。もう、なんかよくわかんないけど、すっきりしたならよかったな。はい。というわけです。実に面白い。カリムさんの人情にジェイドのユニーク魔法が敗北したわけですね。That is hilarious. 非常に悔しいですが、そういうことですね。ラッコちゃんって超口が軽そうなのに意外。それほど大切な約束ということでしょう。I'm gonna lose my shit if Karim just knew and kind of allowed it the whole time. しかしその意志の固さこそが今回のスカラビア騒動の真実を白状したようなもの。あとは仕上げです。砂に潜った犯人の尻尾を捕まえるとしましょう。僕に作戦があります。まずは
What is your plan? Oh, shit's gonna go down. We already bit new. Part 28, there they go. Oh my god. Jafar!監督生さん、グリム君、起きてください。Why are you in our room? オアシスまで更新か ？No, baby, we not. 更新しないために早起きをしたんです。さあ、行きますよ。At least they don't freaking bang my door open. Oh, you breaking us out so we don't have to do training? Thank you, Azura. I love you, baby. Ooh.Karim's room is pretty. Karim, I saw the hidden menu. おはようございます。ジャミルか。おはよう。He's not Jamil. いいえ、僕はジェイドです。そういえば、少し名前の響きが似ていますね。ね。あれ？なんでお前らがここにいるんだ ？Yeah, why do these boys love to just go in our room unannounced? 目覚めの紅茶とお着替えの準備ができております。さ、起きてください。で、ね、なんだ？あれ、ジャミルは ？Yeah, where's Jamil? 心配しないで。お着替えの手伝いくらい僕らでもできますよ。What? カリム、そろそろ起きる時間。No. What are they doing? Azur, Jade. それにグリムに君まで。なぜお前たちがカリムの部屋にいる ？I don't know what's going on, Jamil. It's all these three. I don't know. ああ、ジャミルさん、おはようございます。Jamil's gonna beat your ass for getting in the way of his servantness. 今日からはもう少しゆっくり眠っていてくださって大丈夫ですよ。これから休みが明けるまで毎日。僕らがカリムさんのお世話をしますので。はあ？昨夜、あなたとお話ししていて気がついたんです。And what was that? この寮で今、誰よりも忙しく働いているのは、ジャミルさん、あなただ。Oh, the bullshit of it all! 僕たちは今、食客としてスカラビアにお世話になっている身ですから、何かお手伝いできないかと考えまして。名付けて。ジャミルお助け隊なんだぞ。Oh yeah, let's help Jamil relax up in here. He's not gonna be happy. な、何をバカな。いや、そういうわけには。おお、おお、それいいな。Oh, Karim, he's so cute. 俺もジャミルの仕事が楽になる方法はないかとずっと思ってたんだよ。Oh, see, this is so wow. 従者を思いやるカリムさんのお気持ち、美しいですね。アズールに爪の赤を煎じて飲んでいただきたいくらいです。Oh, Jade. 本当にお前は一言余計だな、ジェイド。Oh my God. そんなわけで。ここは僕らに任せて、ジャミルさんはのんびりくつろいでください。そうさせてもらえ、ジャミル。よかったな。さあさあ、ジャミルさん。お部屋に戻って、二度寝でもなさってください。Oh my god. Oh shit. 何なんだ一体。しかし、休んでるわけにもいかない。せめて朝食の準備くらいは。Breakfast.Why is the Monster Lounge music playing here? Ah, そこの小魚ちゃん、
それまだ仕上げの調味料をかけてないから運ばないで。失礼しました。What are they doing? オーブンに入れてた野菜、焼き上がりました。Did they turn this place into the monster lounge? それはもう味付けてあるから、適当にテーブルに並べていいよ。What are you doing, Floyd? 朝食の準備が済んでいる、だと？あ、これは君がやったのか、フロイド。What they be doing? 海蛇くん、おはよう。そう。俺とスカラビアの小魚ちゃんアズールがさ、海蛇くんを助けてあげたいって言うから。そんな客人を働かせるわけには。別に俺ら客ってわけでもなくね、合宿相手じゃん。でもカリムは俺が作ったものしか食べないんだ。毒の心配があって。はぁ、あ、何それ、俺より偏食かよ。つか毒とか入れてねえし。 Oh my god, Floyd's voice. じゃあ海蛇くん、毒味しといてよ。海蛇くんのお墨付きがあればラッコちゃんも食うし。それはそうかもしれないが。副寮長、野菜のグリルの味見お願いします。このスープ美味しくできたと思うんですが、どうでしょうか。 I do love soup. わかった、順番に毒味する。そういえば今日の朝のオアシスへの行進の準備はできてるのか。いつも朝食は行進の後なのに。その件についてですが、オクタビネルの寮長たる僕からスカラビア寮長たるカリムさんへ改善案を提案しまして。 What did they do? なんだ急に。 Jamil's gonna freaking pop his lid at us. 長距離歩行という有酸素運動より室内で適度な筋トレを行った方が持久力や筋力の改善には大きな効果があります。何よりスカラビアの砂漠は暑いですから熱中症も心配ですし。てかさ、庭にでかい噴水あるじゃん。体力つけたいなら泳いだ方がいいって。楽しいし。 Of course Floyd likes to swim. そうですね、これは実体験ですが、歩くより泳いだ方が脂肪燃焼効果も期待できます。つまりもうあの更新をしなくてもいい。 Oh god. やりましたね、副寮長。何より朝食を抜くことは疲れやすさや集中力の欠如を招きやすい。食べ過ぎは禁物ですけどね。 Of course I was all trying to make some good eating habits. おはよう。もう飯の準備ができてるのか。 I'm hungry. うまそうなんだぞ。今日はフロイドの調子もいいようですね。気分が乗らないと味も大変なありさまになってしまうのですが。フロイド can cook? Wow. ラッコちゃん用は海蛇くんの毒味も済んでます。どうぞ召し上がれ。 I would love to try Floyd's cooking, but I don't know if I would die. いただきます。お、このスープうまいな。でしょ、シーフードたっぷりのサンゴの海風スープだよ。Jamil's like, fuck all of these dudes. まず五大呪文語で一番大切なのは単語の暗記です。 What? Is he gonna freaking teach us? 俺暗記って苦手なんだよな。眠くなってきちまう。 Same, Karim, same. そんなあなたにぴったりな勉強法はこれ。音読しながらその辺を歩き回るです。 How about no? 集中力が長続きしないタイプの方にもおすすめの勉強法ですね。 I'll look into them. それなら俺様にもできそうなんだぞ。 That sounds like a good idea, actually. よし、お前らも一緒にやってみようぜ。 Let's do it to it!はい、Yes, sir! I can already sense Jamil being big man, though. Okay, part 29. Thank you. なんだか苦手な呪文が覚えられた気がするぞ。 Oh, that's great! Irritated.勉強の効率を上げるには、適度な運動も大切。ただし、疲れ果てるほどは逆効果です。 Our boys be ready to sweat. 模擬試合はストレスも発散できますし、
いい運動ですよね。 Ooh, I should work out. 俺も暴れたいからやる。誰か相手してよ。 Oh, Floyd always ready to fight someone. よし、では5人ずつに分かれて試合始め。 Let's throw down. 試合って楽しいよな。特訓の成果が試せるし。はい、よかった。 Aw, everyone's happier. Jamir, come on. 僕たちのような育ち盛りに一番大切なもの、それは、そう、食事です。 That's right, food. 必要な栄養素を過不足なく、かつ腹八分目に摂取することが午後のパフォーマンスに影響を与えます。 Is ramen every day nutritious? 調理は食べ物に関する知識や健全な食生活を得るためにも非常に重要です。俺もたまには料理してみようかな。自分で作れれば毒の心配もしなくていいし。やめとけ、また怪我をするぞ。 Hurt yourself? What did you do before? じゃあラッコちゃんは鍋かき混ぜる係してよ。スープを焦がさないようしっかり見張っていてくださいね。ああ、わかった、任せとけ。 You can do it, Karim. さあ皆さん、おいしい昼食を作りましょう。はい、Let's cook some soups. Oh, look at them all. Look at four, he's so cute. I used to love these in the first episode with her Flavio, but I don't know. These aren't my favorite. Thank God. Woo! できた。なんだ、俺もスープくらい作れるじゃないか。なっはっは。本当に鍋をかき混ぜてただけだけどな。あー、うまかった。十分な食休みを取り、軽く散歩などをすると脳が活性化し、午後の勉強の効率がアップします。 Oh, Azul giving us that real life advice though that I will not follow. Azul は本当に何でも知ってるんだな、すごいぜ。He is amazing, isn't he? 俺、よくわからないままがむしゃらに頑張ろうとして寮生たちに無理させちまってたのかもな。 You can do it, Karim! You just gotta believe! Clap your hands if you believe! 同じ2年生寮長だってのに俺は未熟者だ。 Aw, you're doing your best, Karim. 間違いは誰にでもあります。バケーションはまだ半分を過ぎたばかり、これから取り戻していけばいいじゃありませんか。こんな有意義な合宿なら学校に残ったのも悪くないな。そうだな、こうしてお前らと過ごせるのも学園にいる間だけだし。なんか悪い夢を見てたみたいだ。 See all the students are happy. Jamil, what's wrong with you? スカラビアの皆さんは先生術や古代呪文語が得意な方が多いのですね。砂漠の魔術師は先読みを得意としていたから、そういう魂の資質を持った生徒が集まりやすいらしい。Is Jafar? 俺はどっちも得意じゃないんだけどな。砂漠の魔術師は自然エネルギーが必要とされる占いを人工的な装置を用いて成功させたと聞きます。先生術が他の魔術に比べて体系化が早かったのは、先進的な考えを持つ彼の功績も大きかったのではないでしょうか。へえ、やっぱグレートセブンってすごいぜ。Oh, Jamir, stop being a party pooper. おや、もうすぐ3時だ。もう少し勉強したら休憩を取りましょう。お茶を準備してきましょうか。いえ、僕が準備しましょう。一番課題が進んでいますので。Aww, you know, it's honestly really cute seeing Azul like help everyone study and exercise and eat a balanced meal. 俺も手伝おう。それは助かります。では行きましょうか、ジャミルさん。Aww. 現時点で寮生の課題の達成度は前日比 15% アップ。なかなかの成果です。Aww, that's great. 監督生さんたちからカリムさんが情緒不安定にあると聞いていたのですが、僕らが来てからは彼の心も落ち着いている様子。カリムさんも寮生からの信頼を取り戻せそうでよかったですね。Aww,
That's good. それじゃあ困るんだよ。ん？ Excuse me, Jamil? え？悪いが、これ以上君らをスカラビアには置いておけない。海の底へ帰ってもらおう。Jamil, after everything they just did for you, what is wrong with... That's really weird. Why is it overblown? By going by the Disney movie. Oh my fucking god. I'm not gonna say it, but I think I know what's gonna happen. Sus in these parts. I'm part 30. I'm last part of the day. I'm part 30. Lego. Baruiga.これ以上君らをスカラビアには置いておけない。海の底へ帰ってもらおう。ジャミルさん、急にどうしたんです？僕、何か気に障ることでも？ You could do, you could never do anything bad, baby. 本当にわからないのか？この俺の悲しい顔を見ても。 But why are you upset? え？俺の目を見たな、バカ。 What? 瞳に映るはお前の主。尋ねれば答えよ、命じれば神戸を垂れよ。 No! スネークウィスパー。スネークウィスパー、何？頭が抗えば苦痛が長引く。さっさと諦めて従うんだ。さあアズール、お前の主の名は？僕の主はあなた様です、ジャミル様。何なりとご命令を、ご主人様。We're all fucked, huh? Oh my god! 俺を平凡な魔法師と思って油断していたな。オクタビネルの領長ともあろうものが、ざまあ、まったく。お前らのせいでコツコツ進めてきた計画がパーだ。What are your plans? あともう少しでオンボロ領の奴らが領政を焚きつけてカリムを追い出してくれそうだった。ジャミル！ And I thought he was like a decent dude, ジャミル！ Don't be evil, baby. Please don't be evil! 俺の手を汚さず、カリムを領長の座から引きずり下ろすために。一体どれだけ面倒な下準備をしてきたと思ってるんだ。まずはアズールに命令して、双子と共にサンゴの海へ帰省させて。いや、待て。アズール、君は先日契約で奪った能力を元の持ち主に返還したんだったな。ジャミアン、please don't do this, baby. はい。ち、ではランプの魔人のようにこいつを便利に使うことは、アズールの逸話ディールの利用価値は高いが、こいつを長時間洗脳し続けることは難しいし。ですが、契約内容は覚えています。アズール、you said those were confidential。 何？僕と契約するに至った人物の秘密、悩み、弱み、欲望、僕は全て覚えている。なんて趣味の悪いコレクションだ。やはりお前とは友人にならなくて正解だったな。ジャミル、don't be an asshole。その悪趣味なコレクションの中、学園長、ディア・クローリーの秘密はあるのか？ What are you trying to do to Crowley? もちろんです。彼が漏らされたくない秘密を、僕は知っている。Secrets of Crowley? やった。やったぞ。これで全てうまくいく。やはりお前は俺のランプの魔人だ、アズル。I hate everything。 ご主人様は学園長の秘密がお望みなんですか？ Do not do that, asshole. Do not。 そうだ、学園長の弱みが握れればやっと俺は自由になれる。学園からカリムを追い出し寮長になれるんだ。ジャミル、話は聞かせていただきました。
is getting so fucking good. Well, that was intense. One more episode. We almost there to the finish line, baby. This is insane. This is literally insane. I gotta fucking go. But yeah, that's it for this video. Thank you guys so much for watching. Thank you guys so much for watching. Thank you guys so much for joining my weeb family. I love you very much, and I will see you next time. Bye. I'm gonna go take a cold shower.